Kamno ini toh ka sngi kawa ar yong ka bynta ka jingyakhih yong i. Ha kani ka step sñiawkmen i u emlang da u president yong ka Synjuk yong ki waheh chnong yong ka Jowai. Chirup wa kawi na ka seiñ bhalang kiwa kyrchaan ya i ne, da em ma president yong ki yong ka HITO, ma Tombok, kamjooh leh ki members yong ki. Hynrei ko sñiawkmen chooh chooh iwa ne ka step hadien wa da yoh u phone ya u waheh chnong yong ka chnong Mupyut, da wa kyrpad ya u wa u em biang ki ka jingpyrkhat ha ka jingitoh wa kani ka bynta khnang wa daw yoh noh u li noh ya kani ka jhep. Neibhah ka solution ha ka jingitoh ya kani toh du kata da ni ka thaw ha Mawkyrjai ko hap hapoh ka area ka yong ki. Neiti daw ki leh na liang ka chnong e u ka jingkular kawa jingpyrkhat yong kiwa u pyrkhat biang ki neibynta wa u yoh u li noh biang ya katai ya ini jhep heitai thaw. Hynrei tyntu da yoh i ya ka khubor kawa sñiawsuk wa da chah ki kamwa le bnai wow noh ya ini jhep chaitai. Ki u luti wa kiwan kiwan ki kam ki lyngba ka jingkrehlang yong ki, da e khublei ya ka chnong Mupyut wa ki ñiaw chnong, kamjooh leh ki em bynta ha kani ka thaw yow chah biang ki na ka bynta ka jingeh yong ka chnong yong i, kamjooh leh wa ka chnong Jowai hi waroh kawi. Wei wa e khublei leh ya waroh ki seiñ bhalang ki em bynta ha wa kyrchaan ya kani ka jingthmu kawa bha, ko dang ktah ya ka chait ka khiah. Hynrei ka press statement ko wa em ha Amlarem ko ya chem heitai na ka bynta wanrah i ya ka suk ka saiñ ko wa kaman wan i ha kawi donhi ka miaid na ka bynta ka jingthmu ko bha yow wanrah i ya katæ ka khuid ka jingem hapoh ka chnong Jowai wa ka district hi waroh kawi. Ha ka jingitoh wa kani ka jingkhih ne ka sngi ko na sdang i nadooh nin, da withdraw i ka, da e khublei sa chisien ya ki nongchong chnong yong i, ki nongchong wai, kamjooh leh ya phi ki nongchong dai chong thied, kiwa wan kyrchaan met u mynsiem na ka bynta kani ka jingthmu kawa i da lai chakhmat nadooh nin ka sngi.